Et gehéiert sech, dass den Dénger no all Gebiet Gott biet, sengen Elteren Erbarmen a Verzeiung ze bewëllegen. Esou wäert d'Stëmm vu Gott sech erhiewen. Wat s du fir deng Eltere gefrot hues, kriss du dausendfach als Belounung. Geseent ass deen, deen u seng Elteren denkt, wann hie mat Gott kommunizéiert. A Wierklechkeet gëtt et keen anere Gott ausser him, de Mächtegen, deen, dee jidderee gär huet, de Papp. Et behéiert sech, dass den Dénger no all Gebiet Gott biet, sengen Elteren Erbarmen a Verzeiung ze bewëllegen. Esou wäert d'Stëmm vu Gott sech erhiewen. Wat s du fir deng Eltere gefrot hues, kriss du dausendfach als Belounung. Geseent ass deen, deen u seng Elteren denkt, wann hie mat Gott kommunizéiert. A Wierklechkeet gëtt et keen anere Gott ausser him, de Mächtegen, deen, dee jidderee gär huet. De Papp, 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 de Papp. Et gehéiert sech, dass den Dénger no all Gebiet Gott biet, sengen Elteren Erbarmen a Verzeiung ze bewëllegen. Esou wäert d'Stëmm vu Gott sech erhiewen. Wat s du fir deng Eltere gefrot hues, kriss du dausendfach als Belounung. Geseent ass deen, deen u seng Elteren denkt, wann hie mat Gott kommunizéiert. A Wierklechkeet gëtt et keen anere Gott ausser him, de Mächtegen, deen, dee jidderee gär huet. De Papp. De Papp, de Papp, de Papp, de Papp, de Papp.